Are creatures living among us in parallel dimensions? Criaturas de outras dimensões podem estar entre nós Some avitores theories and that de contact with A fornoife intelligent life But they are from outer space They are extraterrestrials from other dimensions People have been looking for signs of intelligent life In our universe for decades to no avail Manibel e Eviter reazão a vente bem sucessfull is because your universe is just to vast for to find extraterrestrials. But other say very just not working in that right place. Me aming ve in cheven be focus in conserching for life on other planets, but ve showd in steard be for life in other dimensions ste e don't vant outro que novo hosts ben bovelim Noel de matter de particle physics superstring Teoria and parallel dimensions in this podcast vatario extraterrestrials from us to psychic powers and government conspiracies stories riddle and unexplained events e o turn back no ler um texto don't vant outro que novo áudio podcast from Particle physics is ex to explain the origins of the universe and the fundamental building blocks of matter by studying the irreduciblism of particles that make up atoms. It's often called theory of everything, working toward work one single elegant solution to explain of matter and energy work. In the standard model of physics, particles are understood to be a point leak, leak impossibly dots standard model is still theoretical because it is still a lot we don't understand about the force of gravity. String theories another model of physics, where instead of dots particles are actuality in strings, alvebrating to to create size and mass. But for string theory to be accurate, hit theory be more than 10 dimensions, instead of the four edit to experiencing Length, Width, Depth and Time. Some of these dimensions could be theoretical be places verite Big Bang never happened the universe entirely different starting point. What would a creature from a dimension like that look click to humans from the fourth dimension? Lovecraftian monsters? Demogorgons? Or maybe demons, or from folklore? pela ufologistão que eu vás a in extraterrestrials, but moved away from that after a time. É beganto think that all stories from folklore and religios textos very actuali pro of that humanity has indeed made contact with another for life intelligent life, but that they weren't from other space. Instead, teiver were beings from other dimensions, ultra-terrestrials que eu teorizei de tates tese bem com de chapéu shift to low click and ting, and atributei de tentos tores of demons, monsters, angels, ou and changelings. E tese ultraterrestre tates licalia like de uma sense of right and wrong, onde tate teivere of manipula tingman kind. But vi. If there are ultra-terrestrials, what would be the motivation of a fifth, sixth or seventh dimension creature coming to the fourth dimension to make mischief? And of do they move between dimensions? Que eu tolgo de teriver e magnética no mal de for ultra to materialize, but wasn't sure of the got to the fourth dimension. Vat do you think? Does it make sense, or sound like nonsense? e a about the science and infinite possibilities of ultraterrestrials and fifth, sixth and seventh dimensions, listing to the tiri podcast as bene, noel and mat delve de a pinto of ultraterrestreals.